Эй адам улу, биз сизни барынгы да бирер киши бла бир тиширыудан жаратдыкъ. Сиз бир-биринги таныр ючюн тюрлю-тюрлю миллетле да, тукъумла да этдик. Тукъумла бла махтаныр ючюн этмедик. Сизни Аллах жанында эм сыйлыгъыз а тукъуму сыйлы тюлдю, алай а Аллахдан эм бек къоркъгъан ким эсе, олду. Шексиз, Аллах нени да билибди, неден да хапарлыды. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы эгечлерибиз, къарнашларыбыз, багъалы миллетибиз. Биз биягъы бёлюмюбюзню башлайбыз, Аллах айтса. Бюгюн бёлюмню бардырлыкъ биягъы къарнашларыбыз, имамла, биринчи Кавказскийни имамы Эбзеланы Руслан. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Андан сора Сторожевой элни имамы Чомаланы Ахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Эм да Октябрьский элни имамы Тотуркъулланы Алибек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Сора бизни къарнашыбыз, Архыз элни имамы Казбек Ёртенлени. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, энтда бир кере. Багъалы жамагъат, биз ол бир бёлюмюбюзде неме деген эдик, сабийни туугъанындан башларбыз деген эдик да, алай а андан эсе алгъа биз, сёз ючюннге, юйленмекликни ётдюк да, эр киши бла тиширыуну юйленмеклигин. Энди бюгюн бёлюмюбюз аланы хакълары. Эки жанны да хакълары, эр кишини да, эм да аны юй бийчесини хакълары, аны юсюнден боллукъду бюгюн бёлюмюбюз да. Энтда къаллай бир кедери созуллукъ эсе да, иншаллах, толусу бла аны да айырыргъа кюреширбиз, Аллах айтса. Эм да эр киши бла тиширыу юйлендиле. Юйлендиле, ол кюнден башлап, къайсыны бойнунда борчду юйдегини асыраргъа, юйню асыраргъа, аланы бойнларында борчмуду, огъесе эр кишини бойнундамы, тиширыуну бойнундамы, неда жашны атасыны анасы, неда къызны атасыны анасы, неда, къайдам, аны кибик кимни бойнунда борчду, эм да къачандан борч болуп тебирейди ол юйдегини ичинде неме этерге, ол соруугъа биринчи Руслан. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Жангы юйдеги къуралгъандан сора, аны ичинде не тюрлю жоюмну да обеспечивать этмеклик барысы да эр кишини бойнуна тюшеди. Аллах субханаху ва тагъала сыйлы китабында айтады: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا». Эр кишиле, дейди, тиширыулагъа оноу этиучюледиле. Ол эки себепни эсгереди аны ызындан, не ючюн болгъанын. Биринчи себеби, Аллах алагъа артыкъ сый бергени ючюн, дейди, эр кишилеге. Экинчи, ала ол юйдегиге жойгъан этгенлери ючюн, дейди. Ол эки себепни эсгереди Аллах субханаху ва тагъала. Эр кишиге борч этеди, юйде кереклисин барысын да тапдыргъан эр кишини бойнуна тюшген этеди. Аллах субханаху ва тагъала сыйлы китабында айтады: «وأسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم», дейди. Жашатыгъыз аланы кесигиз жашагъан жеригизде мадарыгъызгъа кёре, дейди. Аллай немелени, то есть, борч этип, эр кишини юсюне салады. Кесини уровенине кёре. Кесини уровенине кёре, хо, кесини мадарына кёре неме этдиртеди да. Эм да кёп тюрлю аятда эсгериледи. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам хадислеринде айтханды, эр киши тиширыууна жоюргъа керек болгъанын, анга кереклилерин тапдырып турургъа керек болгъанын. Къачан башланады? Къачандан бери ол аны жоюп терберге керек болгъанын сорсанг, ол никях этилгенден сора. Тиширыуну башына бош этип, ма, бу сени юй бийченди, ал деп, юйюнде бош этген эселе, ол замандан башлап аны бойнуна тюшген этеди. Тиширыуну никях бюгюн этейик да, къайдам, бир айдан алырса деселе, сёз ючюннге, никях этдиле бюгюн, но бир айдан бери алырса деп тилеселе, ол сагъатдан аны борчу тюлдю. Алай а башына бош этип, тиширыуну, ма, ал, биз сеннге бердик деп айтхандан сора, аны бойнуна тюшген этеди. Ол анга кереклисин тапдырыргъа керек болады. Сёз ючюннге, никях этдиле, окъудула, эки жан да разы болдула. Алай а эр киши тышындады. Башха къралда, сёз ючюннге. Не да башха, например, Москвадады. Никях этдиле, имам былайда никях этди, къайдам, телефон бла этдиле, не да джашны вакили, представители келди да никях этилди. Джаш пока келалмайды бери. Къыз атасыны юйюндеди. Ол кюнден башлап, аны джашагъанын да, ашагъанын да уже джашны бойнундады. Ол этерге керек болады. Былайда сёлешгенлерине кёре болады. Сёлешген эселе, къайдам, бир айдан башына бош этерикбиз къызны сеннге деп. Къайдам, сен келгинчи бизде турсун, биз келгенден сора башына бош этербиз деп да. Сёз ючюн, аллай сёлешиу болгъан эсе, айда ол сёлешиулерине кёре боллукъду. Не, эр киши, мен бусагъатда келеллик тюлме, сизде турсун, менден джукъ излемегиз пока десе, ол сагъатда андан джукъ дерча тюлдю, хо, ала да разы болсала. Алай а, ма биз къызыбызны бош этгенбиз, сюйсенг алда кет, сюйсенг бизде тут, но однако, деселе, ол эр кишини бойнуна тюшген этеди. Тамам, тамам. Бир соруу, тюбеген затыбыз, бюгюнлюкде, сёз ючюн, энди ата-ана баласын бек сюелле, например, джашларын. Джашларын эркелетелле, джашлары ишлерин да сюймейле, сёз ючюннге. И юйлендиргенле джашны. Тиширыу айтады, атасы, анасы къарайла бизге, кеси джукъ да ишлемейди, джукъ да келтирмейди, зарабатывать да этмейди. Атасы бла анасы къарап туралла бизге, дейди. Атасы, анасы къарап тура эселе да джашны, сёз ючюн, ала эркелетелле, неме этелле, къайдам, ишлерин да излемей, неме тура. Ол заманда тиширыу дау салыргъа эркинлиги бармыды эр кишисине, къарамайды деп? Ала аны кереклисин тапдырып тура эселе, аны ючюн не упрекать этмейле, не неме этмейле, но джашларын ишлерин да излемейле. Бюгюнлюкде ол халда тура эселе, тиширыу анга джукъ дау салыргъа эркинлиги бармы? Энди борч неди? Ол тиширыугъа кереклисин тапдырмакълыкъ да. Джашагъан джери, кийингени, къайдам, ашы-башы. Ол зат этиле эсе, ким эте эсе да, эр кишини джанындан келе эсе ол ачха, аны атасы беремиди, къайдам, нёгери келтирип беремиди, башхасы джокъду. Тиширыу кесини ачхасын джоймайды, не да садакъа тилеп, неме этмейди. Ол сагъатда эр кишисине меннге къарамайса деп айтырча тюлдю. Алхамдулиллах. Алайча неме этерге. Энтда бир неме, тиширыу, сёз ючюннге, бай тиширыуду. Рысхысы болгъан тиширыуду. Джашар джери да барды, кесини, къайдам, юйю да барды, рысхысы да барды, бир бизнеси да барды. Ол заманда эр киши аны, эр кишини бойнунда борчмуду тиширыуну обеспечивать этерге? Или же тиширыу кеси кесин этемиди ол заманда? Бай болса тиширыу. Бай болса да, джарлы болса да, башхасы джокъду. Ол эрге чыкъгъаны бла эрини бойнуна тюшеди. Хар кереклиси, бай эсе да, аны бойнуна тюшеди. Джашагъан джери бар эсе да, эр кишисинден дауларчады меннге, джашаргъа орун тап, мен былайдан муну сдавать этерикме, мен муну, деп айтырчады, сёз ючюннге да, джашагъан юйюн. Ол сагъатда бай деп къаралмайды. Тиширыуну бойнунда борчу джокъду юйюне вообще джукъ джояргъа. Юйдегисине да, юйюне да борчу джокъду да, не тюрлю джукъ джояргъа. Бары да эр кишини бойнунда. Тиширыу кеси разы болуп джукъ джоя эсе, анга уллу сууаплыкъ. Хо, кеси разы болуп джоя эсе, тиширыугъа къачан боллукъду юйдегисине борч джояргъа, эри да джоярча болмаса, къайдам, киши да болмаса, бир сабийлени ашатыргъа киши къалмады, сёз ючюннге да. Кърал да джукъ бермейди дейик да. Ол сагъатда сабийлени ачдан ёлюп къалмазча, ол сагъатда тиширыуну бойнуна тюшерикди, хо, башха адам болмаса алагъа джояргъа. Алайсыз, борчу джокъду кишиге джукъ джояргъа. Тамам. Энди немеге къарайыкъ. Асырамакълыкъ дегеннге не зат киреди? Эр кишини бойнунда борчу ол эм азы бла не этерге керекди? Тиширыуну асырагъаннга не заманда саналлыкъды? Не толу борчун тындыргъаннга не заманда саналлыкъды? И тиширыу меннге къарамайды деп айтырча, ол къаллай бирди, ол минимальный не зат болургъа керекди? Эм азы бла. Былайда эм азы бла деп айтхан къыйынды. Хар затны кесини бир размери барды деп айтырча тюлдю, къайдам, айгъа 100 000 джояргъа керекди, неда 10 000 джояргъа керекди. Алай айтхан айтырча тюлдю. Хар адам мадарына кёреди. Сёз ючюннге, эр киши джарлы эсе, ол джарлылыгъына кёре джойгъан этеди. Эр киши бай эсе, байлыгъына кёре джойгъан этеди. «لينفق ذو سعة من سعته», дейди Аллах субханаху уа тагъала. Мадары болгъан, ол мадарына кёре, байлыгъы болгъан, байлыгъына кёре джойсун, дейди, тиширыугъа. «ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله», дейди. А кимге, дейди, Аллах рысхысын аз этген эсе, ол да ол Аллах бергенден джойсун, дейди. То есть аз берген эсе, аз джояды, кёп берген эсе, кёп джояды. Адамланы ичинде бай адам тиширыууна, къайдам, кюнде бир кере ашатып, ачдан ёлмединг да деп айтырча тюлдю. бай адам бола тургъанла, къайдам, ала эки-юч кере ашап кеслери да, тиширыуну да бир кере ашатса, ол джарарыкъ тюлдю. Джарлы адамдан да, къайдам, меннге аман шугъул келтиргенди, неда меннге кюнде бир кере ашатырча бир береди деп, андан да дау салырча тюлдю. Кеси алай эсе, халы. Хо, халы алай эсе, андан дау салырча тюлдю. Эр киши кеси кюн сайын кафеде, ресторанда ашап, юйюнде да, къайдам, бир уакъ-тюек затны келтирип этмей эсе, алай джарарыкъ тюлдю, хо, анга сёз да джокъду. Сёз ючюн, неме дейди, например, эр кишини возможности барды да, омакъ машинада айланады, тиширыу да, меннге да омакъ машина ал, дейди. Уровенинге кёре ал, дейди. Къайдам, неда юйюмю ичинде, къайдам, анга кёре мебель, омакъ мебель ал, дейди. Кесини уровенине кёре, например, къайдам, омакъ, энди юйню ичин, понятно, неме. Но эр киши, огъай, мен ол затда борчум джокъду сеннге. Барды юйюбюзде мебелибиз, джетеди былай, дейди. Бу халда болады. Огъай, сен меннге немеге кёре эт деп дауларгъа боллукъмуду? Былайда неге къарайбыз? Борч болгъан затла бардыла. Борч болмагъан затла бардыла. Машина алгъан борч тюлдю. Кеси машинада айланып, тиширыу джаяу айлансын деп тургъан да боллукъду. Къайдам, юйню ичинде керекли затла, бай эр кишиге борч болгъан затла болсала, ол кесини уровенине кёре алыргъа керекди. Кесини байлыгъына кёре, неда джарлылыгъына кёре тутаргъа керекди ол затны. Ол не болургъа боллукъду, сёз ючюннге, табакълары, ол ашагъанда, сёз ючюннге, амалсыз саууту да, амалсыз джатхан джери да, аллай ол тургъан неме этгенде, ол керти керекли болгъан, украшение болмагъан, дополнительный зат болмагъан юйде, ол затланы, хо, бу тапдырыргъа керекди уровенине кёре. Мен сени аскетни тутханча тутарыкъма деп тутмай да, ол мадарына кёре алыргъа керекди. Сёз ючюннге, эр кишини рысхысы барды, бай адам. Но ол кесин алай тутады, что ол керексиз зат джоймайды. Рысхысы кёпдю, например, но скромный юйде джашайды, скромно ашайды кеси. Юйдегисинден да ол затны даулайды. Алай а рысхысы барды, тиширыуну бармыды эркинлиги, огъай, сен алай ашайсынг, мен былай сюеме, меннге былай эт дерге. Ол эр киши кесин алай тутады. Къайдам, кесинде позволять этмейди ол затланы, например. Былайда тиширыуну дауларча эркинлиги барды. Керти бай адам болуп, кесин джарлы адамча тута эсе эр киши да, сёз ючюннге, но керти бай адам эсе. Ой, мен ол халда джашагъым келмейди десе, дауларча эркинлиги барды. Ол халына кёре, кесини байлыгъына кёре тиширыуну обеспечивать этерге борчлу болгъан этеди. Тамам, иншаллах. Дагъыда бир къара, келген этеди да, энди былайда айтылды. Рысхы бла къарайды эр киши. Алаймыды? Андан сора шууруна къарайды, сууна къарайды дагъыда, ол анга некям берирге керекди. Алайды да, некям берирге керекди. Уллу болмаса да, бир орта. Юлгюге келсек, ата-ана джашайды юйде, или, къайдам, эгечи, къарнашы турады биргесине джашны. Эки комнатада туралла. Къайдам, энди биз бир орта бир миллетбиз, хар барыбызны да пятикомнатный, беш комната болгъан юйлерибиз джокъду. Энди, Аллахха шукур, уллу юй болгъан да бар, гитче юй болгъан да бар да. Сора алайда къалай болады? Бу тиширыуну былай бегип, кесини бир мюйюшю болургъа керекди да. Былай, къайдам, башха эгечи болсун, не тюрлю да болсун, юсю бла ётмезча. Аллай хакъы барды да тиширыуну. Аны юсюнден да бир кесип, былай айт. Юйню ичинде, сёз ючюн, кесини минимально не бла, ол юй деген заты, жильё дегенни да, алай айтайыкъ, ол мекям деген заты, минимальный не зат болургъа керекди, мекям деген? Мекям деген затха, энди тиширыугъа ол юй деген затха не зат керек боллукъду? Борчуду эр кишини тиширыуну къуру кесин отдельный юйде тутаргъа. Ол аны борчу, тиширыу аны дауласа. Ол отдельный юйге не саналлыкъды? Неда хар неден да отдельный къайда эсе бир джерде, да, биргесине не атасын, анасын джашатса, не, къайдам, сабийлерин джашатса да, башха юйдегисини сабийлери бар эди дейик да, не къарнашы турады. Ол тиширыу дауларчады, меннге буладан башха юй бер деп дауларчады, эркинлиги барды. Эр кишини да борчуду анга аладан отдельный юй тапдырыргъа. Къуру гитче сабийи бар эсе, былай, энтда джукъ ангыламагъан кеси, не то чтоб джюрюген, а, ну, хо, бир 3 джылгъа дери дейик да, ол заманнга дери 3 джыл толгъунчу да бир сабий бла джашатырчады. Сёз ючюннге, тиширыу, огъай, ананы да къорат деб айтырча тюлдю. Аллай сабийи бар эсе да, но андан уллуракъ болса, огъай, аны да къорат, мени юйюмде ол да болмазгъа керекди деб дауларчады. Ол юйге не тергелликди, не саналлыкъды? Не да, айтханыбызча, отдельный квартира болсун, отдельный юй болсун, не да бир арбазда болса да, отдельный бир гитче юйю болса да, болургъа керекди. Аны юсю бла киши джюрюмезча. Аны туалет, ванный деб айтабыз да, алары отдельный болурча. Аны, къайдам, аш биширген джери отдельный болурча. Бу юйдегиге къатышмай, мен кесимча отдельно турама десе, дауларчады. Ама огъай, мен разыма, къайдам, атам бла, анам бла да джашаргъа десе, анда сёз да джокъду. Ол ашхы аламатды, сёз ючюннге. А так, огъай, мен ала бла туралмайма десе, ол сагъатда дауларчады. Алай а азы бла, юсюм бла мени киши ётмесин. Къайдам, проходной, бир орта джерде турмазгъа керекме. Мен бир квартираны ичинде болса да, былай айырыб, къыйыр комнатам болады да, алай тирерге барды да аны хакъы, ол требовать этсе. Сёз ючюннге, бир квартирада джашай эсе да, квартирада туалети, ванныйы барысы да бир болады. То есть квартирада не то, что отдельный комнатаны требовать этерге. Квартирада отдельный квартира требовать этерчады. Не да меннге, къайдам, кесиме туалетими да, ванныйымы да отдельный эт да бер деб, ол джашагъан комнатабызда дауларчады аллай затны. Неме болду, а эшиклери бир арбазгъа чыгъа эсе, проблема болмаз. Эшиклери бир арбазгъа чыкъгъан ючюн джукъ дерча тюлдю. Андан сора, сёз ючюннге, аллындан джаш айтады: «Мен атам бла, анам бла турлукъма. Джокъду башха тюрлю, мен атам, анамы къояр адамым джокъду. Кесим къарагъан этерикме, неме этген этерикме». Къыз ол затха разы болуб келди. Джашай келдиле да, бир кюн бир алды да тиширыу: «Огъай, мен былай джашамайма», — дерге бармыды эркинлиги, бузаргъа ол затын, договорун? Аллындан договор бла келген эсе. Бу тиширыу кесини бир хакъындан отказаться этди да. Талай бир замандан, огъай, мен ызына хакъымы даулайма деб айтхан этеди. Рахмат. Эркинлиги бар дауларгъа ызына. Любой кюн ол затха къайтырчады, не? Адет, намыс этиб, сабырлыкъ этиб турса, сууаб, ашхы, а огъай, хакъымы бер десе, уже пристройка ачыкъ ишлерге керек болады. Алай Аллахны аллында уллу сууаб алады да, ол да эри разы болады да, атасына, анасына къараса, къайдам, Аллахха шукур, биз таулу миллетбиз. Не тюрлю юйде мен уллу болгъанлыкъгъа, къайдам, неме, Аллах мадар берсе, атам, анам мени бла турса сюеме мен. Гитчеге къалсын деб тюл, мени бла турса сюеме. Сора ол сагъатда, ала мени бла тургъан сагъатда тиширыу да мени разылыгъымы табар ючюн къараса да алагъа, Аллахны аллында къаллай уллу сууабды да. Алайды да. Энди бир къарагъыз, былайда бир зат. Казбек хаджи, мени Алибекни сёзюне бир къошарыгъым. Былайда сёз да джокъду. Ол сен айтхан тюз болгъан. Биз сёлешгенде да хакъы бармыды, джокъмуду да, аны юсюнден сёлешебиз. Энтда бир затны ангыларгъа керекбиз. Юйдегиде джашагъан сагъатда адам былай амалсыз этилирге керекли хакъла барды уа. Сёз ючюннге, эр киши тамадалыкъны этерге керекди, тиширыу да анга бойсунургъа керекди дейик да. Аны тышында, ол эки основаны тышында, экиси не разылыкъларын тапсала бир-бирин, ол немеди, джашауларын тынч этеди. Сёз ючюннге, меннге отдельный жильё табыб берирге керексе деб, тиширыу даулаб, эр киши да сен да меннге былай этерге керексе деб даулаб, ол права и обязанностиге тохтаб къалсакъ, къуру джашауда бир-бирибизни ангыламай, бир-бирибизни, къайдам, разылыгъыбызны излемегенлей, бир-бирибизге болушургъа излемегенлей, джашау боллукъ тюлдю юйдегиде. Шериат бу права и обязанностини нек салгъанды? Сиз ортагъызда кесигизни ангылаялмай эсегиз, ма бу границалагъа къайтыгъыз деб. Алай ортагъызда кесигизни ангылаб джашай эсегиз, аламат, биз сизге тиймейбиз деб, алайды, права и обязанности сторон деб къарасакъ мында. Сёз ючюннге, ма, эр киши аллындан юйленди, тиширыу бла ол халда. Мен атам бла, анам бла турлукъма, башха тюрлю мадарым джокъду дейди да, тиширыу анга разы болуб келди. Экинчи тиширыу бир кюн алды да, огъай, мен былай джашаялмайма, меннге отдельный жильё эт дейди. Эр кишини джокъду мадары. Ол заманда айтады, огъай, мен сеннге бералмайма. Алай эсе, мен сеннге талагъынгы берейим да, бар дейди. Айырылама, бар, юйюнге, бошду дейди. Ол заманда ол эр кишиде терслик боламы? Потому что ол аллындан ол затха рассчитывать этиб алгъанды. Сёз ючюннге, бу затда джашаяллыкъма мен деб. Аны джокъду мадары атасын, анасын кишиге къоюб кетерге да, анга отдельный неме этерге, рысхысы да джокъду, сёз ючюннге. Ол айтады, мен сеннге бу халда алгъанма. Бу халда сыйынмайма дейсенг, сёз джокъду, мен сени башынга бош этейим дейди да, талакъ береди анга. Терслик бармыды эр кишиде ол заманда? Огъай, энди талакъны юсюнден отдельно да айтырыкъ болурбуз, а так общий талакъ берген ол харам иш тюлдю. Ол халал ишди. Бир-бирлерин ангылаялмайын, тиширыу да ол кесини хакъында тохтагъан эсе, ары-бери таймайын. Ол сагъатда халал боллукъду. Ол аны эталмай эсе. Хо, хо. Тиширыу да, огъай, меннге только былай деп тура эсе. Хо, хо. Не мени башыма бош эт, не да мени былай эт дей эсе. Хо, да, Къуранда аллай аят келеди, «لا تذروها معلقة» деп. Байламагъыз дейди тиширыуну. Не талакъ берип, талакъ бермейди, не биргесине джашаялмайды, байланып тургъанча, къалай дейсе да, алай тутмагъыз дейди. Или келишип джашайла, или башына бош этеди да аны. Багъалы джамагъат, ма бусагъатда Руслан къарнашыбыз айтханча, бу мени хакъым, бу сени хакъынг деген юйдеги джашаяллыкъ тюйюлдю, кёпге барлыкъ тюйюлдю. Ол белгили затды, ол, къайдам, хар затда да. Ол джаны да, бу джаны да бир затда бир-бирине неме эте, бир-бири аллына атлай, бир-бирине себеп эте, бу затда ол тынгылай, бир затда ол тынгылай, бир затда ол сууаплыкъ эте эсе, тиширыу, сёз ючюннге, келип сени юйюнгде сени атанга, ананга да болушургъа кюреше эсе, къараргъа кюреше эсе, сен да эт анга ашхы затла, бир затла эт сен да, ол да сеннге разы болурча. Не да эр киши, къайдам, сеннге уллу джюгюн салмазгъа кюреше эсе, атасына, анасына да къараргъа да кюрешеди, кеси дыгалас этеди, сен да ол юйге келген эсенг, тиширыула да. Сен да бир билек бол, ашхы бол, ол атагъа, анагъа иги бол, сен да джугъунг къурарыкъ тюлдю, аны ючюннге. Эришме да, къайдам, не да кесим мен, бу мени хакъымды деп эте эсенг, тамбласында, ол халда юйдеги алай къуралмайды, эм да алай джашаялмайды. По буквам джашайма деген джашаяллыкъ тюйюлдю. Хар ким да бир-бири аллына атлай, бир-бирине бир затда уступать эте, бир затда бир-бирине болуша бармаса, биз муну айыргъаныбыз не ючюндю? Ма бир затда, бир вопросда келишмеди, бир сорууда, бир джумушда, бир ишде, бир затда ангылашмадыла, келишмедиле. Сёз ючюннге, ол затны юсюнде эр киши, огъай, мен мунга бери ичинден да разыма, но бу затха мен эталлыкъ тюлме, дейди. Бераллыкъ тюлме, не да унарыкъ тюлме муну, дейди. И ол аны хакъы эсе, ол затха къайтыргъа боллукъду. Тиширыу да алай, кёп, къайдам, къауум затда хо дейди, кёп, къайдам, неме этмейди, ауурсунмайды, этеди. Алай бир къауум затда, огъай, мен быллай затны этмейме, кётюрмейме, тынгыламайма, чыдамайма, дейди да, бир затха къайтхан этеди. Ол заманда ол аны хакъы эсе, ол аны дауларгъа эркинлиги бар. Биз муну ючюн неме этгенбиз. Ансы сиз ма бусагъат алып, быланы хар по пунктам джашайма деген, джашаяллыкъ тюлсюз. Джашаяллыкъ тюлсюз, ол юй чачылмай мадар джокъду. Хар ким бир-бирине кюн сайын, бу мени правам, не да бу мени правам деп тебреген, бир-бирине эришип, бир-бирин марап тебрейди. Тамбласында къалайда абындырайым, къалайда тутайым. Бир джерде абындырыргъа, бир тапсыз абыннган джеринде ол бири муну тутуп, анга дауласа, ол да аны марап, алай болуп къалады. Ахыры ол юйдеги чачылмай мадар джокъду. Ол себепден быланы биз хар ким бир кесек хакъын билирча, эм да бир кесек эр кишилерибиз бош боюн болуп къалгъандыла. Къайдам, юйдегисин уллу асыраргъа излемей, къайдам, къызны джаны, атасы, анасы къарагъан юйдегиле бар, кёп келелле, ма энди имамла айтырыкъла, кёп тиширыу тарыгъадыла. Атам, анам асырап турадыла. Эр кишим ишлерге да излемейди, неме этерге да излемейди. Къайдам, детскийлени ашап джашайды. Сабий пенсия алады, сабийге пенсия алабыз да, бар, аласа да чыгъа деп турады. Ол затха илинип, кеси ишлерге излемейди, неме этерге излемейди деп, кёпле тарыгъыула. Ол эр кишилени аманлыкъларыды. Аманлыкъларыды. Башха тюрлю айтырча тюлдю, аманлыкъларыды. Эр кишини бойнунда борчуду юйдегисин асыраргъа, ишлерге, эки ишдеми ишлейди, юч ишдеми ишлейди, аны бойнунда борчуду. Аны ючюннге айтабыз бу затланы, иншаАллах. Неме, ол къайынланы юсюне да къайтырыкъмыбыз соруугъа, или бошалдымы бу? Огъай, къайтырыкъбыз. Ата-ананы хакъына, Аллах айтса, отдельно кирликбиз, иншаАллах. Ол талакъгъа джетген сагъатда. Тамам. Аллах айтса. Къызны юйге келтирген сагъатда, хаджи, къошайыкъ анга, ма динде хар джерде, дуния башында бирер адет барды да, хар миллетни бирер адети барды. Сора Аллахха махтау, биз бюгюн кюн муслиманбыз. Альхамдулиллах. Аллахны бирлигин тутабыз, бир Аллахха къуллукъ этебиз, сора дин джорукъ бла джашаргъа кюрешебиз. Юйленнген сагъатда биз, ол къыз келген этеди да арбазыбызгъа. Ол джерде тургъан адет болады да, ол тёгерекде тургъан адет бла тутаргъа керекмиди, дин бла, къайдам, къалай болады, аны да бир ачыкъла, Ахмат, Аллах разы болсун. Биринчиси, эр киши юйленеди да, эр кишиси юйленеди, келин келеди юйге. Аллаху Тагъала Къуранда борч этгенди, «وبالوالدين إحسانا» деп, атанга, ананга иги бол деп, борч этгенди къызына, джашына ол атаны, ананы. Не келинине борч этмеген, не киеуюне борч этмегенди. Ол сабийге, къыз болсун, джаш болсун, борч болгъаны себепли, ол келинге да, ол келин кимди? Билекди да, эрини бир половинасыды ол, аны билегиди. Сора анга желательный болады, сууаб аллыкъды, мустахабды ол анга, эри бла биргелей, ол эрини атасына, анасына болушургъа, къараргъа. Алай Аллаху Тагъала борч этиб аны, ол джашны или къызны бойнуна салгъанды. А келин ол болушхан этеди кесини эрине борчун тамам этиб, борчун битдирирге. И учёныйларыбызны алай айтыулары да барды да, келин келсе, ол хар келген джерге кесини ол адетлери бла келген этеди деб. Араблагъа къараб, ол араблада джюрюген адетди. Менде бу борч тюлдю кийим джууаргъа деб олтурургъа эркинлиги джокъду. Если бизни адетибизде тиширыуну по умолчанию ол обязанностуна кире эсе, келин келсе, ол анга кирген этеди. И то же самое эр кишиге да. Борч бол. То же самое эр кишиге да. Барыб, къайынларында, къайдам, къой кесиб, шапалыкъ этиб, къараргъа ол неме эсе, ол борч болгъан этеди. Нек? Потому что ол биринчи шериатха противоречить этмейди. Экинчи, миллетибизде келиб тургъан затды. Аль-ада мухаккама деб араблылада, алимлерибизде аллай неме барды, айтыу барды. Адет исполняться этеди, динге къаршы бармай эсе. Миллетибизни бир ариу халиси да ол. Хо. Сора адам былай танымагъанына да, билмегенине да иги болургъа керекди да. Хо. Танымагъанына, билмегенине. Не то что, къайдам, къалай неме этейим, атасына, анасына, эри болсун, юй бийчеси болсун, аны атасына, анасына къой эсенг, танымагъан бир адамынга да иги бол дейди да бизни динибиз, ашхы динибиз. Сора ол себебден, альхамдулиллях, Аллах разы болсун. Эм да эгечлериме дагъыда бир айтырым, сиз алай ангылагъыз, ол ата-ана сизге ёмюрлюк джууукълукъду. Ёмюрлюк джууукъ. Сиз эр кишигизден айырылсагъыз да, сизни къайын атагъыз сизге ёмюрлюкге махрам. Алаймы? Хо. Ёмюрлюкге сиз эр кишигизден айырылыб къалсагъыз да, ол къайын атагъыз бла любой джолгъа чыгъарчасыз. Ма, кесигизни атагъыз бла джолгъа чыкъгъанча, узакъ джолгъа чыгъарчасыз, сёз ючюн, хаджилик къылыб келирча. Хо. Ол джууукъ юй болады, бузулмайды уже андан сора. Ол бузулмайды ёмюрлюкге. Сиз эр кишигиз бла айырылгъанлыкъгъа, ол джууукълукъ уже бузулмайды не тюрлю да. Сизни къайын атагъыз бла, къайын анагъыз бла джууукълугъугъуз, ол уже бузулмайды. Къалай алайда. Сиз эр кишигиз бла айырылыб къалсагъыз да. Ол себебден ата-ананы, эр кишини атасын, анасын алай кёрюгюз. Эм да точно алай бери джаны да. Кюеу айырылгъанлыкъгъа къайын анасына. Хо. Ёмюрлюкге махрам болдуму? Махрамгъа къалгъан этеди. Ма алайды. Кюеу да ёмюрлюкге юй бийчеси бла айырылгъанлыкъгъа къайын анасы бла джылладан да джолгъа чыгъарчады, эркинлиги барды ол къайын анасына, махрам болуб, аны бла джангыз кеси бла хаджиликгеми барады, башха джолгъамы чыгъады, чыгъаргъа эркинлиги бар. Аны айтханым, эр киши бла тиширыу айырылгъанлыкъгъа да ол джууукълукъ атала бла, анала бла ол джукъгъа кетмейди. Ёмюрлюкге этгенсиз уже ол джууукълукъну. Анга кёре джюрютюгюз, анга кёре джумшатыгъыз ортаны, иншаАллах. Дагъыда энди барды, анга отдельно къайтырыкъбыз. Кёб, энди ма барыбызгъа келе болду, кёб джангы юйленнген семьяла кёб бузулгъан да этелле. Къайынла джаш джанындан болсун, къыз джанындан болсун, ортагъа кириб, къатышдырыб, джаш адамланы айырыб ийген этелле. Хо. Джашарыкъ джерлеринде. Анга, иншаАллах, ол вопросха къайтырыкъбыз. Талакъгъа джетген сагъатда аны, Аллах айтса, айырырбыз, Аллах айтса, джарашдырыб. Энтда ол немеге къайтайыкъ, алкъынчы, бу хакъыны, тиширыуну хакъы, эр кишини хакъы. Сёз ючюн, эр киши онгсузду, джарлыды. Тиширыуну кийими, къалай бир кийим алыргъа керекди? Чепкен, джылы кийим, шуба, неда къайдам. Например, миллетге кёре орта десек, бизни миллетге кёре почти хар бир да шуба алыргъа керекди. Борч боламыды анга шуба алмакълыкъ? Огъесе куртка боллукъму, джылы куртка? Айтыгъыз. Къой, къарнаш. Адамны байлыгъына кёре деб айтханыбызча да, ол джылны ичинде не тюрлю халла бола эсе да, джылны ичинде къайдам къыш болады, джаз болады, къайдам къач болады, джай болады да, ол хар заманны кесини кийими болгъан этеди. Хар заманны кийимин табдырыргъа керек болгъан этеди. Хар заманны кийимин, къыш сууукъдан сакъларча, джай исседен сакъларча, къайдам, къач бла джаз да сууукъ да болмай, исси да болмазча да, аллай кийимлени табдырыргъа керек болгъан этеди. Андан сора ол адетге кёре деб айтылады да, ол адетге кёре, къайдам, юйде кийген кийими болады, эшикге чыкъгъан кийими болады. Анга кёре да табдырыргъа керекди. Юйде кийген кийимин, эшикге чыкъгъан кийимин. Эм аллай джерде джашай эсе да, юйде кийген кийим бла эшикге да чыгъадыла. Ол сагъатда къуру бир кийим табдырса да, ол сезонуна боллукъду. Бизде адетде, къайдам, миллетде джайылгъан немеди. Юйде бир кийимни киеди. Эшикге, къайдам, джумушуна, ишге, къайдам, джууукъгъа барса, башха тюрлю кийим чыгъады да. Ол кийимлени табдырыргъа керек болгъан этеди. Опять-таки, бу джумушха джетсе, бизге керекча ишлегенча болмай былайда, а анда да, ну, адетдеча ишлетирге излейбиз да биз. Юй бийчелерибизни. Сора ол кийиндирген сагъатда да адетдеча кийиндир дейди да динибиз. Юйде да бир тюрлю кийиндир, эшикге да бир тюрлю кийиндир, талай тюрлю кийим ал дейди. Динде, например, бир борч бир бола эсе, былайда уже, ну, бир-эки бола эсе, былайда тёрт-беш да болуп кетеди. Сезонлагъа кёре да, къыш, джаз, джай ол. Алайында миллетге кёре къарасанг, эртте тиширыу айтханлай, даже селёдканы бар шубасы, менде нек джокъду деп. Аллайым, миллетге кёре меннге шуба ал дерикди да, сёз ючюннге. Бармыды борчу, или учуз, например, джылы башха кийим алса да бола болур. Огъай, шуба борч тюлдю. Шуба. Ол ашхы зат болур, къарыуу джетсе, алай ол борч тюлдю. Джылы айбадат, киши бир, энди сёз ючюн, сыйыгъыз мийикде болсун, бир мешокну къаплап чыкъсанг орамгъа, айып этерикле да. Адам айып этмезча бир айбадат курткасы болса, ол уже борчдан чыкъгъан этеди. Андан ары шуба ма алады, башха зат ма алады, ол уже. Но при этом кеси омакъ кийине эсе, позволять эте эсе, тиширыуна да алыргъа керек болады. Алаймы? Хо. Алай, алхамдулиллах. Кеси кийингенчаны да кийиндирирге керекди. Иги кийине эсе, иги, орта кийине эсе, орта. А джангы кийим къачан алыргъа керекди? Джангы кийимни юсюнде. Например, тиширыу, немеде алай айтыу барды да, тиширыу меннге киерге кийимим джокъду дей эсе, значит, джангы джугъу джокъду дейди. Эр киши кийим джокъду дей эсе, значит, таза неда сау джугъу джокъду дейди. Къалай болады былайда? Тиширыугъа къачан алыргъа керек болады джангы кийим? Мени кийимим джокъду дейди. Алай а бир ачса шкафны, сёз ючюннге, барды бир тёрт-беш кийими, къайдам, тюрлю-тюрлю шекилли. Бир кюн кийгенде, экинчи кюн киерге джарамайды да. Эски болгъунчуму, джылтыргъынчымы, къайдам, не халда алыргъа керекди? Мен былайда немени алайбыз, сёз ючюннге, энди барыбыз да тюбегенбиз да, онгсузду эр киши, например, къарыуу, ну, мадары именно ол затда къарыусузуракъды. Ол азын немесин анча айтханлыгъымда. Тиширыу да алайды, меннге кийимим джокъду, къайдам, ал меннге кийим дейди. Къалай бир алыргъа керекди аны? Мадары болмагъан адамгъа борч салыуча тюлдю, ол кийим киерча халда тура эсе. Киерча, къайдам, эшикге чыгъар кийим, эшикге чыгъарча эсе, ол меннге энди джангы кийим, къайдам, бир сезонну кийгенме да, экинчи сезоннга да аны киер тюлме да деп айтырча тюлдю. Къайдам, эр киши кеси, мадары да бар, байлыгъы да бар, ачхасы да барды. Кеси да кийимин ауушдурады. Тиширыуна да, огъай, энтда джыртылмагъанды да, сен киерча эсе деп айтып турурча да тюлдю. То есть ол мадарына кёре ауушдура барыргъа керекди. Мадары джокъ эсе, кийимни киерча болгъан сагъатда ауушдурмайды. Уже киймезча болса, сагъатда ауушдургъан этеди. Энтда бир соруу, тюбеген затым, сёз ючюннге. Тиширыуну джаны, сёз ючюннге, рысхысы кёпдю. Тиширыуну кесинде барды рысхысы, юйюнде да барды. Эр кишиде джокъду. Къарыусузуракъды, алай дейик. Тиширыугъа атасы, анасы омакъ кийим алыргъа излейле, омакъ зат берирге излейле. Къайдам, кийим болсун, башха зат болсун. Ала бла, огъай, алма атангдан, анангдан джукъ дерге бармыды эркинлик эр кишини? Кирмесин мени юйюме аладан джукъ да, мен кесим ма не этерге эталла эсем, аны этеме, дейди. Кирмесин аладан джукъ да, и сен да рысхынгы джойма, дейди. И атангдан, анангдан да алма, дейди. Ол, например, кесине, ма керти да, къайдам, ну, тоже шуба дейик, или, ну, просто бир омакъ кийим алама, дейди. Къайдам, керти багъалы зат алама, дейди. Не атасы, анасы алып берген этелле анга. Бармыды эркинлиги аны запрещать этерге? Алма дерге. Ол береди анга минимально. Къайдам, джылы болурча неме береди. Но ол омакъ киеме дейди да, мынга ауурлугъун да салмайды атасы, анасы, огъай, биз алып беребиз, дейле. Къарагъыз, бизде ислам динде, шериатда тиширыуну ол фарзларындан сора, намазы, зекяты, оразасы, хаджилиги, фарзларындан сора эм уллу борчу ол эрине бойсуннганды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды: «أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة», — деп. Айда бир тиширыу ауушса, эри анга разы болса, ол джандетге кирир дегенди. Башха хадисинде Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды: «Мен бир адамгъа, башха адамгъа сежде эт деп буйрукъ этерик болсам, мен тиширыугъа буюрургъа эм», — дегенди. Эр кишиге, эр кишисине, эрине сежде этерча. Эм уллу борчу аны олду. Подарок принимать этген, ол желательный затды, ол иги затды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «Бир-биригизге подарокла этигиз», — дегенди. Алай а эри запрещать этсе, атасындан подарок принимать этген къой эсенг, атасын кёре барыргъа да эркинлик джокъду. Юйюнгден чыкъма десе, юйюнден чыгъаргъа эркинлиги джокъду. Ол тиширыуну эм уллу борчу эрине бойсуннганды. А, сёз ючюн, тиширыу айтады: «Мен артыкъ кёгет ашагъым келеди». Барды рысхысы кесини. Мен джойгъан этеме бу затха, алама да ашагъан этеме. Неда барды эркинлигим, кесиники болсун рысхысы, хорошо. Неда мен огъай, мен былай кийим алып киеме, дейди. Кийимни харамы джокъду. Къайдам, дозволенный кийимди. Огъай, мен былай алама, дейди. Огъай, къуру мен бергенни аллыкъса сен, башха тюрлю джойма кесинге, муну дерге бармыды эркинлиги? Кесини рысхысын. Огъай, тиширыу кесини рысхысын джояргъа эркинлиги барды. Эм кёгет ма алады, башха зат ма алады, ол юйге кёгетин сатып алыргъа эркинлиги барды. Юсюне кийим ма алады. Хоу, юсюне кийим ма алады. Мен алайын айтыргъа излейме. Хоу. А анга ол рысхысын атасы, анасы бергенди, кеси заработать этгенди, ол аны личный. Ол аны личный заты. Хоу. Мен мынча айтама, алайы да, алай. Ол алады да кесини рысхысына былай зат алама дейди. Эр кишини анга этме дерге бармыды эркинлиги? Джокъду да. Эркинлиги, этме десе да, тиширыуну барды эркинлиги этерге. Былайда ашхысы, игиси энди эр киши айтханнга сыйынса да, Ахмат айтханлай, аны эрини разылыгъын тапса, Аллахны разылыгъын табарыкъды. Ол шуба болсун, кёгет болсун, аны ашамагъаны ючюн да джукъ болмазды да, сёз ючюннге. Алай а, огъай, огъай, мен ол кёгетни ашамай боллукъ тюлме десе, эркинлиги барды сатып алыргъа. Ол кийимни киймей болмайма десе. Алхамдулиллах. Энди, хаджи, мен да бир къошайым, соруугъа неме этди эсе. Энди тиширыуну хакъына келген эсек, энди да бир зат сорайым мен сизге, мисал. Бери къарагъыз. Талай затына... Тиширыуну хакъына деп борчну деймисе? Огъай, неме. Сор, сор. Хо. Бери къара, былайда талай затын кёрдюк. Энди тиширыу айтхан этед. Тиширыугъа бир заман, къайдам, бир кюнню ичинден болады, эки кюнню ичинден болады. Былай бир кесек биргесине турургъа керек борчу бармыды эр кишини? Къайдам, ыйыкъда бир кюн болады, бир кесек болады. Нек айтайым анда? Аллахха махтау, бюгюн кюн миллетибизде, машалла, кёп къарнашыбыз аламат къарачай аджирле къурагъанла. Аламат. Къайдам, талай бир. Сора кече да, кюн да ала бла туралла. Къайдам, то таугъа сюрюп барад, таудан тюшюрюп келед, андан тюшсе да прогулка этед. Эм арты неге къалды немеси? Юй бийчеси айтхан этед, къайдам, ол анга берген заманына хоть бирин меннге берсе, онундан бирин деп, уже алайгъа келип турад. Къайдам, алайда къалай болады? Ахмат, бир айт, Аллах разы болсун. Ахмат аби анда эфирни аллында айтхан эди, тёрт кечеден бир кече деп. Алаймыды, Ахмат аби, къалай болмаса? Энди атланы чоту бир тюрлюдю. Атланы чоту бир тюрлю. Атым мени да бар, хаджи. Сеники къайда турады? Атланы немелери барды. Дуалары бар. Дуа этедиле. Ат дуа этеди. А юй бийче къаргъыш этсе, ол сагъатда къалай боллукъду? Ат дуа этгенликге, бу къаргъап турса. Эм бек сюйген заты мен болайым деп, ат дуа этген этеди. Былай къысхасы айтыргъа. Ол себепден атлагъа джукъ айтырча болмазды. Атлагъа къарап заманын ашай эсе да, ол да бир ишди. Алай а кёп адам... Энгир сайын кафеледе тенглери бар эсе. Хоу, кафеледе болгъан эди да, немеде, орамлада сюелип, сууукъ джокъ, исси джокъ, къайдам, юйюнде джумушу джокъ, джарлылыгъы джокъ, ол затны барысын да къоюп, кёп заманны тышында ашыргъан адамла бардыла. Хы, эртденбла ишде дейик да. 5 сагъатха дери ишде турду, къайдам, 6-гъа дери ишде турду. Андан сора мен ишден сора солургъа керекме деп, нёгерлери бла айланды, айланды, кечени бир 12 сагъатында, часда затда юйге келди. Алай джарамайды. Алай джарамайды. Тиширыуну хакъы барды. Тиширыуну хакъы барды. Аллах субханаху уа тагъала сыйлы китабында айтып турады, айтады: «وعاشروهن بالمعروف», дейди. Сиз тиширыуларыгъыз бла ашхы джашагъыз, хюрметли джашагъыз деп, дейди. Борчду ол эр кишиге, къуру ашатхан, юй берген, кийиндирген тюлдю борчу. Аны тышында да борчлары барды. Аладан бири ашхы джашагъан тиширыу бла. Тиширыу эр кишисин последний раз къачан кёргенин унутхан, ол ашхы джашау тюлдю. Хо, къайда эсе да, вахта бла ишлейди да, юйдегисине аш мадар этип айланнган эр киши бирди. А неда башха бир джумушлары болду да, амалсыз кетди, ол башха ишди. Алай а ишден сора мен энтда солургъа керекме, мен ишде арыгъан этеме, нёгерлерим бла заманны ашырмасам, мен солумайма деп, кечени бир заманында юйюне келип, джукълап, эртденбла да ишге кетип тургъан, ол джашау джашау тюлдю. Алай джарамайды этерге. Тиширыуну хакъын берирге керекди, аны бла заман ашырыргъа керекди, аны динге юретирге керекди, аны бла ушакъ этерге керекди, аны бла сабийле ёсдюрюрге керекди. Эр кишини борчлары кёпдюле. А былай бир романтический свидание зат этерге керекми былай? Аллай бармыды? Ол да барды, дейик да. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам тиширыулары бла чыгъып ойнагъан да этгенди. Айша бла, Аллахдан разы болгъаннга болсун, чыгъып, ким кимни озады деп, чабышхан этгендиле да. Бир джол Айша озгъанды, экинчи джол Пайгъамбар алейхиссалату уассалам озгъан этгенди. Бу сеннге бир джол ючюн деп дейсе. Мен ол джол ючюн сени къапдым бу джол деп да. Ойнагъан этгендиле. Джашау, былай, бир-бирине бетлерин да къатдырыб джашаб турсала, джашау боллукъ тюлдю. А романтический свидание ол къалай? Ну, романтический свидание деб, къайдам, неме этеди да, былай бир ыйыкъда бир кере, былай бир кафеге элтиб, былай, или Архызгъа, Домбайгъа, ыйыкъда бир кере тюл, былай эки ыйыкъда бир кере дейим, былай бир кафеге элтген. Ол джалады учуб, хаджиге. Энди ол затны борч деб айтыргъа къыйынды да, этсе ашхыды дейик да, сёз ючюн. Сууаб аллыкъды да, ючюн. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам межгитде Хабашадан немеле келиб, копьеланы атыб ойнагъан сагъатларында Айша сюелиб къарагъан этгенди. Къараймыса деб чакъырыб кеси, муну сыртындан сюелиб, ол да былай кийимин да былайракъ тутуб, киши кёрмезча Айшаны, къарагъан этгенди. Бурулуб, не болдунг дегенинде, тохта, тохта, энтда къарайым дегенди Айша. Тохта, тохта, энтда къарайым деб тургъанды. Сабий, аяп, къарары келгенди да. И хо, энди кетдик деб тартмагъанды. Кеси, хо, энди болдум дегинчи, сакълагъан этгенди. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам къаллай джумушлары болгъанды? Аллахны келечиси болгъанны тышында къралны тамадасы болгъанды. Къайдам, башха джумушлары болгъанды. Къаллай бир джумушну этиб тургъанлыкъгъа, табхан этгенди юйдегисине, аланы романтический свидание болмаса да, бир развлечение этерге да, къайдам, энди аллай бир немеге элтиб тиширыуунда, шериатха келишмеген заты джокъ эсе, ол ашхы затлалла, иги затлалла, аланы этерге керекди. Аллахны келечисини, саллаллаху алейхи ва саллам, сюннетин тутабыз деб айта эсек, сёз ючюннге да, ол да сюннетиди. Джашау иги болурча, къайдам, орталарында ол затны этерге керек. Энтда бир къошарым анга, немеди, энди Союзну заманында алай-былай деб не тюрлю да айталла да, сора алайда, дейди, мени аттям 130 кило болгъанды. 130 килограмм болгъанды. Сора, дейди, бу Айша бла Файгъамбар чапхан этгенди десе да, аття бла анняны сегиз сабийи болгъанды. Сора, дейди, бир орамны бир къыйырындан бир къыйырындан, дейди, аття бла ання чапхан этдиле, дейди. Аллаху акбар. Атам хапар айтады, ма бир ыйыкъ мындан алгъа. Сора, дейди, барыбыз да аттяны тюбюне велосипедлени атыб, дейди, кесибизни аякъларына къадалыб, дейди, бу всё равно озгъан эди, дейди. Так что, неме, ала да намаз этиб тургъанды. Этеме деген не заманда да, Союзну заманында, бюгюн да намаз этеме деген, динни тутама деген тутханды, энтда тутарыкъды, иншаАллах. А кесине себебле тапхан, табыб турлукъду. Къарнашларым, биз ма бюгюн бёлюмюбюзню башлагъанлы тиширыуну хакъын айтабыз. Эр кишини хакъын, я тиширыуну? Эр кишини хакъын уже отдельно бериб ётерик болурбузму? Алаймы дейсиз? Ол сагъатына кёре, эр кишини борчларын айтыб да бошамагъанбыз. Хорошо, сора немеди, ол бир немебизден къалгъан бир соруубуз къалгъанды, махырны юсюнде. Махырны юсюнде, сёз ючюн, билмегенле да, махыр берилмей къалгъан тиширыугъа. Или же билгендиле, ну, тиширыу уялгъанды да, къайдам, къалай сюйсенг алай этерсе дегенди да, эр киши да бермегенди да, озгъанды да кетгенди. Энди бюгюнлюкде эр киши айтады, ну, сен ол затны айтмагъан эдинг да, бермейме мен сеннге джукъ да, дейди. Къалай болады былайда, берирге керек боламыды ол затны эр кишиге, или же аны бла бошалдымы, если къалыб кетген эсе, или ол эки затны юсюнде разница бармыды? Билмей этген бла, или билиб этген ол затны юсюнде? Къалай да, алай да бюгюн билдиле эселе. Сёз ючюн, билмегенле бюгюн билдиле, что ол берилирге керекди, сёз ючюн, берирге керек боламыды? И ол тиширыу кесини уялчакълыгъы бла айтмай къойгъанды, сёз ючюн. Анда берирге керек боламыды? Ол айтмай къойгъанды, билмейми къойгъанла, ол эр кишини бойнундан ол борч тюшмейди. Ол аны берирге керекди. Если юйленнгенден сора билген эселе ол затны, или айтмай, или тиширыу огъай деб къойгъан эсе, келишиб бир махыргъа аны берирге керекди. Келишалмасала, махры мисли дейди. Ол джашагъан джерде, ол тийреде къаллай бериле эсе, аллайны чыгъарыб берген этеди. То есть, сюйселе кеслери бир определённый немеге договориться. То есть аллында болса, ары дери болгъан болса, тиширыу джаны, сёз ючюн, бир немени айтды, анга унадыла, унамадыла. А уже ол эрге баргъан эсе, джангыдан быллай бир деб, ол затдан настаивать этерге эркинлиги джокъду тиширыуну уже. Алай а, аны кибик тиширыугъа, ол тийреде, ол джерде не бериле эсе, аны кибик тиширыугъа. Анга ол борч болады эр кишиге. Всё равно берген этеди. Къалай алай да, всё равно тиширыуну неме этерге эркинлиги бар, алыргъа эркинлиги бар. Экинчиси, ол джол айтхан эдик да, кечерик болса, къоярыкъ болса, бералады да алимни айтханларыны. Андан сора. Андан сора сюйсе ызына къайтарады, сюйсе садакъагъа береди, сюйсе кесине джояды, не сюйсе этеди. Тамам. Сора, Ахмат, энтда башлаб айтыб, ол тиширыуну хакъындан, заманны юсюнден биз башладыкъ, анга джете тохтаб къалдынг ансы, эр киши тиширыуну аллында, къайдам, ыйыкъда болсун, Аллах сыйласын энди хар барынгы да, ыйыкъда болсун, кюнде болсун, кюнде, кечеде борчу, къайдам, тёрт кюнден бир къалгъа керек юйюнде, къалай? Бизни мазгъабда алайды ол, тёрт кечени ичинде бир кечени биргесине къалыргъа керекди. Эр киши борчун тындырыргъа керекди дейсе. Хо, хо, эр киши борчун берирге керекди. Бу былайда эр киши борчун дегенини магъанасы да. Бирге джукълагъан. Бир юйде, хо, бир юйде, хо, бир юйде къалыргъа керекди, хо. Тамам, иншаллах. Ансы ол бир борчу да, энди борчу бар да, анда бир, ол бир башха. Ол бир башхады да. Тамам, алхамдулиллах, муну, багъалы джамагъат. Казбек хаджи, былайда энди эр кишини борчу барында кёп зат къалмагъанды да. Бошап къойсакъ бюгюн, къайдам, бир-эки борч къалгъанды да. Да, анча айтама, эр кишини борчу бар. Тиширыулагъа кирмегенлей деген. Тиширыулагъа кирмегенлей, эр кишиде да алай кёп зат къалмагъанды да. Эр кишини борчу барындан энди айтдыкъ да, ашхы джашагъан. Биргеси бла ашхы джашагъаннга не киреди? Аны бла джумушакъ болмакълыкъ. Эм сёлешгени болсун, эм башха ишлери болсун, джумушакълыкъ. Ол борчду. Ол Аллах субханаху уа тагъала сыйлы китабында айтып тургъан борчуду, ашхы джашагъыз деп да. Андан сора эр кишини борчларындан неди? Тиширыуну айып этеди, къайдам, тиширыуну бир затын тюзетирге излейди, юретген этеди. Аны адамланы аллында этерге джарамайды. Ол да кёп болады. Тиширыуну, юй бийчесине сюелип, къычырып тербейди, къайдам, урушуп тербейди, адамланы аллында алай этерге джарамайды. Тюзетирге излей эсе, терс этген затын кёре эсе, огъай, бу ма былайды, ма былайды деп, кеси болгъан джерде алай тюзетирге керек болады. Ол да бир борчларынданды. Эм да, эм уллу борчу, къайдам, эм биринчи да айтыргъа керек болур эдик. Тиширыу, эр кишини эм уллу борчу юйдегисин динде бегитмеклик. То есть Аллахны танытыргъа керекди. Динде, къайдам, юретирге керекди. Динде билек болургъа керекди. Ол тиширыуну борчуна да киреди, эрини аллында. Алай а, эм биринчи борчу айтыргъа, Аллахны разылыгъын тапдырырыкъ джолда элтирге, ол аны борчуду. Алхамдулиллах. Алхамдулиллах. Бир талай кере эшитгенме, сёз ючюн, сиз да эшитген болурсуз. Джаш юй бийче сайлап айланнган сагъатда, былай мени тахаджуд намазгъа тургъуза тургъан бир тиширыу деп. Сенмисе эр киши, олмуду эр киши, ким тургъузургъа керекди, ким болургъа керекди? Къаты юйню ичинде динине эм биринчи эр кишини бойнундады юйдегисин динде ёсдюрген, баласы болсун, юйдегиси болсун, алагъа билек болуп, не тюрлю да неме болуп, сен уятыргъа керексе, сени кёрюрге керекли биринчи тахаджудда сени юйдегинг, ансы тиширыу келип сени, хо, сен бир кече сменада ишлеп келип, уяналмай къалама деп, юйдегинге аманат этип, ол да келип сени бетинге суу чачып уятхан, ансы бир башха. Алай а сен тангнга дери немеде танчикле ойнап, неда бир башха тюрлю бир играланы ойнап, танг аласында джатып джукълайса да, сени энтда юйдегинг да эртден намазгъа тургъузургъа керекди. Къайдан болса да бир Аллах джолунда айланып келмегенсе. Этмегиз алай, эр кишиле, бу кесек кесигизни эсгеригиз, юйдегигизге сизсиз ответственный, сизсиз эм биринчи да сизни бойнугъуздады, иншаАллах. Бу затны барыбыз да эсгерейик. Бошайбыз муну бла бюгюн. Аллах разы болсун. Багъалы сыйлы джамагъат, аллында айтыргъа унутуп къойгъаным. Биз бу имамланы нек сайлагъанбыз? Алхамдулиллах, бу передачаны этерге. Бу эки имам артыкъ именно бизни мазхабны, Абу Ханифа мазхабны артыкъ окъугъан этгенле, бюгюн-бюгече да, Аллахха шукурла, тохтамайын, излеп, табып, къармап, чучхуп, джангы чыкъгъан соруулагъа, джангы чыкъгъан затлагъа да бизни мазхабда джууаб алып кюрешген адамлалла, артыкъ билген этелле. Ансы, Аллахха шукурла, окъугъан, билген имамларыбыз кёп. Но бизни мазхабны артыкъ окъугъан адамлалла, ол себепли, Аллах айтса, аллындан ахырына дери сау-эсен болсала, барыбыз да сау-эсен болсакъ, бу затны бардырыкъбыз, иншаАллах. Аллах разы болсун сизге, къарнашларым, Аллах разы болсун. Биргелей, Казбек хаджи. Келир программабызгъа Аллах сау-эсен джетдирсин, Аллах айтса. Аллай иннетибиз барды, багъалы миллетибиз. Энтда, энтда къонакъларыбыз боллукъла, Аллах айтса, башха имамла да боллукъла, алай а бу эки имамыбыз аллындан ахырына дери бардырыкъла, иншаАллах. Сора, хаджи, энтда ахыр айтырым, тилерим, багъалы миллетибиз, балаларыгъызны, къыз сабийлеригизни тышына ийген сагъатда, берген сагъатда, былай бир джукъ болаллай, юйге чабып кел деп айтмагъыз да, юй этерге кюрешигиз дегиз. Бурун сизни къалай юретген эсе аналарыгъыз, аталарыгъыз, ма буруннгула, сиз да алай этерге бир кюрешигиз. Юй къурамакъ бир да къыйынды. Анга эки джанында сабырлыкъ салып кюрешмесе, юй юй боллукъ тюлдю. Хар барынга да уллу Аллах разы болсун, берекет берсин. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Аллах разы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. بغية العليل منية. الكليم.